Kepada warga Pos 62, Like, gerak. Sare, gerak. Subrek, gerak. Kalau belum subrek, kagak turun-turun di tangan. Kek, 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 kek. Akhirnya bisa nyium bau rumah juga gua. Udah enak banget gua nyium bau rumah sakit. Kayaknya emang kagak cocok gua di rumah sakit. Hehehe. Wer, jangan kemana-mana lu. Jagain aja dulu nih. Buset dah, emangnya mau kemana? Pakai segala duit disuruh jagain. Gua mau live TikTok dulu. Gua mau kasih tahu penggemar gua kalau anak gua namanya Slamet. Yelah, ngapa Slamet sih namanya? Biar dia kalau kemana-mana selamat, Wer. Kagak tahu-taunya lu. Gua udah jagain lu bentaran nih. Jadinya dia yang beranak, duer yang jagain. Lah, lu mau durhaka, Wer? Nolak perintah orang tua. Ini kan ada lu juga, Wer. Ade si ade. Lah, kalau ntar dia nangis minta nete, ilok duer juga yang netein. Udah kenyang dia nete dari tadi. Makanya lu gue suruh jagain. Mbak, mbak. Bapak lu nggak ada. Lagi gue suruh beli bak buat mandiin ade lu. Yah, dialah. Duer pengen ngopinya antaran. Ah, kagak ada alasan udah. Diem lu, jangan kemana-mana. Ya udah, gue mau lab dulu. Kata gue mah, abis bunting dia bakalan anteng. Sama-sama kene. Yah, dialah. Tong, tong. Semoga aja nasib lu kagak kayak gua. Tapi kayaknya kagak bakalan dah. Cuma gua doang kayaknya begini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jaleh, ada apa leh? Siskanya ada kok ngaji. Lah banyak. Emang ada apa? Niatnya sih mau ngajak jalan kok ngaji. Jalan. Jalan kemana? Belum tahu sih. Dia banyak banget pertanyaannya. Lah ente bagaimana sih leh? Mau jalan aja bingung. Gimana mau menata masa depan lo sama tujuannya? Iya kok ngaji. Yang ngajakin jalan Siska kok ngaji. Jadi saya cuma ngintilin doang. Tuh belum apa-apa ente udah disetir. Gimana mau jadi kepala pundak? Kepala rumah tangga lo. Dia ribet bener ya kaki. Namanya juga awal mula kok ngaji. Justru kalau awal-awal ente udah disetir, selamanya ente bakal begitu aja leh. Iya dah, saya yang nyetir dah, kok ngaji. Emang ente bisa bawa mobil pakai segala mau nyetir? Iya, iyalah, kagak kelar-kelar ini mah. Bisa kok ngaji. Tapi orang dia punya SIM belum? Udah dong. Gimana? Boleh kagak nih? Boleh ngapain? Jalan-jalan lah. Lah boleh leh. Emang aneh lah dengan ente. Marah sih kagak. Cuma aja nanya mulu. Apaan leh? Kagak kong. Itu Siskanya ada kagak? Ada dong. Siska. Ada jalan nih. Iya bentar. Paham kan ente kalau cewek udah bilang bentar? Paham kong Haji. Ya paling sebentarnya 2 jam. Ya udah tungguin aja leh sampai kumis lu habis. Bisa aja kong Haji. Gimana kondisi bini lu, Ing? Alhamdulillah udah mendingan, Ok. Yang sabar, Ing. Gue yakin 1000% kalau bini lu masih bisa ngelahirin. Yang penting lu jos terus, Ing, tiap malam. Kalau bisa 5 kali sehari. Wah. Mata lu. Ngomong mah gampang, Mang. Tapi kan tergantung mood pasangan, Mang. Main 3 kali putaran aja pinggang udah kayak mau copot. Apalagi 5 kali sehari. Retak dengkul, Mang. Udah-udah. Intinya gue lagi pengen berdamai dulu sama kondisi gue saat ini, Ok, Meng. Tuh, lu sih, Mang, mulu-muluin aja. Ya, kan gue pengen menghibur temen yang lagi sedih, Meng. Iya, makasih dah. Lu udah peduli sama gue. Tapi gue dapet pelajaran dari kejadian ini, Ok, Meng. Bener, Mang. Pengalaman adalah guru paling berharga, Mang. Udah sore. Gue balik dulu dah, ngangkatin pakaian. Lah, emang beli lu kemana? Kerja, masuk pagi. Iya, saya juga mau balik, Mang. Bini saya udah nelponin aja ini. Yaudah, yaudah, kita balik. Lah, lu pada mau kemana? Baliklah, udah sore. Lu balik juga, Meng? Ing. Balik, Mang. Saya dari siang ngopi di sini, Mang, sama Mang Toing. Lo kemana aja baru keluar? Gua jagain adek gua di rumah. Wah. Yang sabar ya adikku. Ayo Ing. Yah, dialah. Nambah aja penderitaan gua. Udah tahu susah nyari teman ngopi. Pakai segala disuruh jagain adek. Yah, dialah kagak punya temen dah gua. Bodoh, gua gak mau pulang, bodoh. Aduh. Bodoh. Mesen apa nih gua? Kagak ada yang gua kenal makanannya. Kok diem? Kamu mau mesen apa? Ed, samain aja udah sama Neng. Terus minumnya apa? Kopi hitam ada kagak? Ada, tapi kopi hitamnya mau yang robusta, apa barista, atau arabica? Ed, dia banyak amat mereknya. Yang biasa di warung-warung kagak ada apa, Neng? Nggak ada lah. Ini kan restoran mewah, Bang. Buset dah. Udah kopi apa aja udah. Ya udah. Terus dessertnya apa? Hah? Doser? Dessert, Bang, bukan doser. Apa nih tuh? Dessert itu makanan penutup, Bang. Eh, dia pakai segala makanan penutup. Udah, apa aja biar kita samaan. Ya udah, aku pesen dulu ya. Oke, siap. Eh, dia makanan namanya aneh-aneh banget. Ribet juga ya kalau jadi orang kaya. Kagak cocok dah gua jadi orang kaya. Kakak. Seneng banget dia orang-orang yang habis jalan-jalan. Iyalah, masa gua nangis? Orang Mali kalau lagi seneng inget temen. Kali gitu pulang-pulang beliin gua martabak, kan kebagian juga gua senengnya. Kepikiran gua kagak. Gua aja bingung mau beli apaan. Ya ilah, duit banyak Mali, jangan bingung. Bukan masalah duitnya, Mang, tapi makanannya yang gua kagak kenal semua. Lah, emang makan apaan? Nah udah, ribet gua nyebutnya. Norak berarti lu kalau begitu, Le. Pakai segala gua dikata norak. Lu tahu makanan dessert kagak? Diesel. Ilok makanan namanya diesel. Kayak mesin mobil Fortuner. Dessert, Mang, bukan diesel. Lu aja kagak tahu, pakai ngatain gua. Lagian lu udah tahu kagak ada yang kenal. Ngapain sok-sokan makan di restoran bintang 17? Makan sambal goang sama lalap kangkung juga, Le. Udah nikmat banget. Gua juga maunya begitu. Tapi lu tahu sendiri, cewek gua seleranya rada mahal. Ya, nyedot darah ini mah remanannya. Maksudnya? Kagak kuat lu ngikutin gaya hidup kayak begitu, Le. Nah, kira-kira habis berapa lu makan di restoran? 4 juta, Mang. Makan begitu doang. Apa gue bilang? 4 juta gaji gue itu 2 bulan, Le. Lah, dia yang bayar, Mang. Slow gue mah. Kek. Lah, jangan senang dulu lu. Itu kan awal. Nah, entar lu lihat kalau udah berjalan lama, disedot lu sampai ke dengkul-dengkul. Jangan begitu lu, Mang. Nyumpain itu lu namanya. Mata lu, bilangin itu gua medet. Pesan gua si Atu, kalau romannya udah mulai nyedot, tinggal aja udah, Li. Iya. Belum, Mang, orang nelpon. Halo, iya, Beb. Iya, ini abang mau bikinin. Oke, siap. Gua anterin somai dulu, Mang, buat ayang Beb. Li, belum apa-apa udah ayang-ayangan. Ayang-ayang pala lupean. Nang ning nang ning nang, oi, nang ning nang ning nang, oi, nang ning nang ning nang, oi. Jangan deket-deketan, sawan anak gua ntar. Buset dah. Masa iya sawan, Po? Ngeliat ketampanan omnya. Si tampan dari gua Huakong. Sawan sih kagak, cuman aja borok kok mulut lu. Orang mah kemari ngaduin apaan kayak buat anak gua. Parah bener dah lu. Ntar, Po, belum gajian. Bini saya mah udah ayo aja, tapi duitnya yang belum ayo. Bener, Po. Ntar kali kalau gajian saya baru ngasih kado. Ya, lama nungguin lu gajian mah. Lu aja nih gua bagi duit buat beli kado bagaimana? Lah, solusi yang tepat itu, Po. Daripada nungguin saya gajian masih lama. Mendingan sini modalnya saya buat beli kado. Ya enggak, Lai? Kekekek. Oh, bener itu. Dan kagak ada usahanya sekali lu jadi manusia. Nih dua renoy, bareng cepel lu berdua. Sono kita beliin kado. Apaan ke buat ponakan lu? Oke, 86. Kita beli di Serba 35 ayo, Lai. Wah, ide bagus. Ayo dah. Buset dah, gua modelin cepet belinya yang 35. Bener-bener dah. Dan Gordon punya saudara kayak lu 5 aja. Habis banda gua. Hehehe. Tuh, giliran gua kemari siang-siang belum ada yang ngopi. Dah, gua rugiin juga nih pos kalau begini caranya. Lah, ngapa sih, Mang? Marah-marah aja. Temen giliran kagak dicari nongol. Giliran dicari susah-susah banget. Gua tahu gua doang yang belum kawin. Emang apa salahnya sih timbang keluar ngopi nemenin gua? Lah, kagak boleh egois lu, Mang. Ya udah kawin mah, udah sibuk sama dunia masing-masing, Mang. Jangan sok ngajarin gua lu, Li. Lu aja belum kawin sama kayak gua. Iya, tapi dewasa dikit, Mang. Mana bang, pesanan aku? Ayang Beb. Nih, pesanan kami yuk. Makasih ya bang, nggak dipakein pare kan? Nah lu? Enggak lah, somai semua itu sama kebili satu. Lah, lu jadian juga, Li, sama dia? Lah iya, emang apa? Kok lu manggil ayang Beb, dia manggilnya abang? Suka-suka aku lah, kamu sirik ya? Buset, orang nanya doang dikata sirik. Ih, dialah. Udah, ngapa jadi ribut? Gara-gara sebutan doang. Lu cucunya Haji Iwan kan? Iya, emang kenapa? Mau marah? Makan teh merah. Buset, galak amat lu, kayak macan. Terus masalah buat lo? Udah bang, aku duluan ya. Makasih ya somainya. Iya, sama-sama. Yaudah ah, Mang, gue balik dulu ya. Mer, sono. Bocah pada kemana sih? Gue bakarin menyan juga nih, biar pada kumpul. Emang kalau orang pacaran harus manggil sayang ya? Kayaknya kagak juga dah. Bang, Bang Jali. Neng Rika, lagi main kak? Iya bang, abang lagi ngapain? Abis nyari somai kak. Rika, kapan sampainya? Dari tadi pagi bang. Oh iya, ini buat abang. Undangan siapa ini? Rika Amelia dan Akim. Lalu Rika mau merit? Iya bang, alhamdulillah Rika udah nemuin cowok yang benar-benar tulus mencintai Rika apa adanya bang. Waduh, kok hati gua kayak kagak terima ya? Padahal kan emang omongan gua lepas dia. Kok diem bang? Iya kak, kapan ini acaranya? Sabtu depan bang, jangan lupa datang ya bang. Iya siap kak. Ya udah, Rika mau ke rumah Bang Sabil dulu ya bang, ngasih undangan. Ya kak, hati-hati. Perasaan cepet banget ya orang dapet jodohnya. Lah, gue yang ninggalin, jadi ngulang lagi nih sama orang baru. Tapi kagak mengapa dia, yang mahal emang lama lakunya. Kak. Datang kagak gue ya? Masa mantan kondangan ini? Ah, tapi kagak mau apa dah. Ada sisa ini yang nemenin kondangan. Tapi dia mau kagak ya? Gue ajak kondangan. Dia aja kalau gue kagak WA duluan, kagak bakalan WA. Maunya gue mulu yang ngechat duluan, baru dia bales. Ini juga lama balesnya. Kalau Marika mah tiap hari kita dichatin mulu. Apa sampai gue pegel balesin? Apa karena beda karakter? Apa gimana ya? Apa Siska cuma terpaksa ya demen sama gue? Ah, kagak mungkin. Buktinya dia yang nembak gue duluan ayo. Udah, dipikirin amat. Intinya selama dia masih mau jadi pacar gue, disitulah gue berjuang. Iya nggak? Oke dah, saatnya kita bobo boy. Tapi kalau kagak jodoh, sia-sia dong perjuangan gue. Aduh, jadi kepikiran kan gue. Udah gini aja dah. Intinya gue serahin semua sama Allah. Kalau emang jodoh, ya syukur. Kalau kagak jodoh, ya usahain kalau bisa. Kek, kek, kek. Udah, besok bikin bumbu kesiangan lagi gue. Sini mendung. Anak siapa yang paling ganteng? Anaknya Baba Kadir dan Nyaleha. Ciluk, ba. Jangan diciluk baik, Pak. Kaget anaknya ntar. Kagak mah. Cep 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 cep. Anak ganteng bodoh lemot. Anak baba, anak baba. Eh. Anaknya juga lah. Masa babanya doang disebut? Iya. Anak baba, anak enya. Luku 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 luk. Lah, mau kemana lu, Er? Mau beli rokok bentaran. Sejak kapan lu ngerokok? Udah gendong adek lu nih. Gantian sama baba lu. Kesian baba lu capek. Iyalah, dur kagak bisa nyak. Ntar patah lagi lehernya. Kalau patah tinggal lem doang. Hehehe. Buset dah, emang mainan. Udah jangan banyak bacot lu, Er. Gua mau belanja dulu. Dua-dua aja yang belanja. Udah gua aja. Gua kalian beli pentil-pentilan buat adek lu nyusu. Emang mau lu beli pentil-pentilan? Iya udah iya. Yaudah ya, selamat bertugas. Hehehe. Nih gantian wer. Aduh, perut mules. Duar buka dulu ya, Mbak. Bentaran. Jangan lama-lama wer. Iya, 2 jam. Nang ning ning nang nong nang ning ning nangkung Maleha makan kangkung, Maleha makan kangkung. Puh. Masih jauh nggak rumah Kang Lusis? Enggak kok, satu gang lagi juga sampai. Ini kampung apa sih namanya? Kok kampungan banget ya? Iya namanya juga kampung, Ra. Tapi kayaknya gue pernah kesini deh. Serius lah. Tapi kapan ya? Gak inget gue. Apa cuma dalam mimpi ya? Ayang Beb. Kamu dari mana? Aduh, kenapa ketemu sih? Bisa gawat kalau kamu udah tahu kalau dia cowok gua. Itu siapa sis? Cowok kamu ya? Sebentar ya, Ra. Bang, ikut aku bentar. Bang, sebelumnya Siska minta maaf ya. Tolong dong, jangan panggil aku Ayang di depan temen aku. Lah, emang kenapa? Soalnya temen aku suka ngomong yang enggak-enggak di kantor. Aku takut dia ngebully aku di sana. Dibully? Alasannya apa? Dia tuh orangnya rasis banget. Dia nggak seneng sama orang kampung. Kalau nanti dia tahu kalau abang cowok aku, berarti abang tega ngeliat aku dicengin di kantor. Buset. Iya dah. Berarti abang panggilnya apa nih? Panggil nama aku aja nggak apa-apa. Ya udah dah. Makasih ya bang, udah mau ngertiin. Ya udah, Siska mau pulang dulu ya. Iya sis. Ada ya teman begitu. Emang orang kampung beda ya sama orang kota? Perasaan sama-sama makan nasi dah. Ya walaupun beda beras. Orang kampung makan beras raskin, orang kota makan beras pandan wangi. Bodo amat ah. Yang penting Siska nggak dibully. Jeng, ini beneran Neng Rika mau merit minggu depan? Iya Jeng, alhamdulillah nemu anak pejabat Jeng. Anak pejabat? Lah, bukannya sama jali lobang tutup lobang ya? Kagak jadi Jeng. Oh, kirain si Jali nama aslinya Akim. Ternyata beda orang toh. Beda lah. Emang kenapa sih sampai kagak jadi sama Jali? Tahu tuh, belagu aja dia Jeng. Padahal kan dia beruntung ya, masih laku sama ponakan gua. Pakai sosokan kagak demen. Alasannya selama ini cuma pura-pura doang katanya. Ideal lah. Ih, jadi ikut kesel ke dengernya. Kumis setengah aja, so ganteng. Apalagi kumisnya seperempat. Tapi ada bagusnya juga, Jeng. Bagusnya? Ya bagus lah. Ponakan gua jadinya sama anak pejabat, bukan sama Jali. Oh, tenang. Wah, ada Jali, Jeng. Pok, beli kaca, Pok. Cap burung blekok. Berapa biji? 2 aja, jangan banyak-banyak. Ya udah bentar. Nih, iya, lo udah dapet undangan nih dari Rika. Udah, Pok. Kemarin saya ketemu di jalan. Bagus dah. Tapi lo kagak nanya kan kalau calon lakinya anak pejabat? Lah, kagak, Pok. Emang calonnya anak pejabat, Pok? Iya dong. Terus lo kagak nyesel gitu nanya begitu? Buset, kagak diantar lo. Udah, gue buru-buru. Pasti dia nyesel, terus kepikiran. Kepikiran, terus gila, terus ngayap deh kayak ODGJ. Oh, tenan. Kayak ada yang aneh ya. Jali, emang mukanya aneh. Dia aja kayak Chaplin. Astaga Dragon, kecap gua belum dibayar sama Jali. Hei, Jali. Udah, ntar juga dia balik lagi, Mbak. Kalau dia balik lagi, gua encet batangnya sampai ke akar-akarnya. Hahaha. Serius lu sis tinggal di sini? Ih, nggak banget deh. Malahan ada kambingnya lagi. Ya namanya juga di kampung, Ra. Cucu engkong udah pulang. Siapa ini sis? Ini teman kantor aku, Kong. Wah, boleh juga ini. Maksud aneh, ajak ke dalam sis. Di luar banyak angin. Ayo masuk, Ra. Enggak ah, nanti ada kambingnya lagi di dalam. Di, apa sih? Enggak lah. Ayo masuk. Ya udah deh. Cucu aneh nemu temen di hutan mana itu? Bodinya udah kayak badak tanpa cula. Astagfirullah. Hilap aneh. Kok gue jadi kepikiran ya? Masa sih dia malu sama temennya kalau gue pacarnya? Tapi kalau beneran dia dibully gara-gara ketahuan punya cowok anak kampung, gimana? Biar pagi-pagi udah melong aja lu. Ini begini nih, yang mati muda gara-gara banyak pikiran. Buset ya, lemes amat mulut lu, Mang. Gue sebagai mamang lu harus memantau ponakan li. Takutnya lu melongo-melongo gila lagi. Iyalah, gue mah melongo mikirin wanita, Mang. Kalau yang lain mah melongo kebanyakan obat kali. Sama aja tuh, kumis kotak. Emang kapan sih yang lu pikirin sampai melongo begitu? Kagak, Mang. Salah ngomong gua tadi. Iyalah, pakai segala salah ngomong. Pasti gara-gara perwanitaan. Kagak, Mang. Lah, terus apaan? Sehingga dirimu sangat amat melongo. Gimana ya? Yaudah, gue jujur dah. Tadi gue pas mau jalan pulang, papasan, Mang, sama cewek gua. Iya, terus? Nah, dia sama temannya tuh berdua. Lalu? Gua kan sebagai pacar yang baik hati dan suka apiak sama orang, gua negor ya. Kemudian? Iyalah, dengerin apa? Ini kan gue dengerin, Li. Terus lu negornya bagaimana emang? Ayang Beb, abis dari mana kamu yo? Iya, terus? Gue ditarik, Mang. Dia masih ke gua. Kalau dia kagak mau dipanggil ayang di depan temennya. Lah, emang apa? Dia takut dibully di kantor, Mang. Kalau ketahuan punya cowok orang kampung. Buset deh. Ingat, Li, kata-kata Biksu Tong. Isi adalah kosong dan kosong adalah isi. Artinya? Berarti cewek lu kagak terima lu apa adanya, Li. Orang mah kalau cinta, teh kucing juga rasanya coklat. Nah, itu yang lagi gue pikirin, Mang. Udah begini aja dah. Kalau lu laki-laki, lu samperin dia ke rumahnya, ngomong empat mata. Iya, bener juga ya. Yaudah, ntar malam coba gue main ke rumahnya dah, biar diantar. Nah, begitu dong. Ini biar ponakan gue. Iya, tumben pagi-pagi lu kesini, Mang. Ada apa gerangan? Gue lagi olahraga pagi, Li. Kebetulan lewat sini. Ngomong-ngomong, lu punya pegangan itu, Li? Lah, ada, Mang. Pegangan apa lu maunya? Tiang apa bambu? Ya, maksud gue ecep. Ecep apaan? Ecep dibalik cepel, Li. Ya, IQ lu berapa sih? IQ gua kagak kehitung, Mang. Kak. Ngomong apa kalau mau minjem duit? Nih, kagak pakai minjem, gua bagi. Ini biar jali-jali bambu. Yaudah, makasih, Li. Gua balik dulu ya. Lah, kagak terus olahraga lu, Mang. Yelah, sepik doang gua. Yaudah ya, makasih, Li. Dia, padahal mah babanya kaya, mertuanya kaya. Ngapa dia milih jadi orang susah ya? Payah dia Mang Toing. Sis, ada waktu nggak? Emang ada apa, Bud? Gue mau ngomong penting nih sama lu. Ya udah, ngomong aja. Yang nggak di sini juga, keles. Gini aja deh. Lu nanti malam ada waktu nggak? Ada sih, tapi mau ngapain ke rumah gue? Yaudah, pokoknya nanti aja gue ceritainnya. Yaudah, tunggu nanti malam ya. Lah. Duh, dia langsung pergi lagi. Aduh, andai gue nggak najar waktu itu, mungkin Abud masih bisa gue pertimbangin. Akhirnya bisa lolos juga gua. Lagian gua mulu disuruh ngepel gua, nyuci piring gua, jemur pakaian gua, sampai jagain adek gua juga. Jangan begitu lu, Er. Lu mau jadi anak durhaka. Au ah, didikit durhaka, didikit durhaka. Risih banget gua denger ah. Baru dibilang jagain adik aja, udah merasa paling capek sedunia. Gimana ngelahirin? Betul itu, Meng. Anggap aja latihan sebelum punya anak, Mang. Tuh, dengerin, Wer. Tuh, bisa banget dah. Lah, kok lu di sini, Wer? Ade lu, siapa yang jagain ono? Kan ada babenya. Lu baru kelar jagain ade lu, apa dari tadi di sini? Dari tadi, Cing, di sini dia. Katanya capek jagain adenya. Buset dah, bener-bener dah lu ya. Lu pulang kagak lu? Ya ilahnya, nanggungnya. Pulang cepetan. Gue tarik nih bibir lu. Iya. Awas lu, Ing. Ajarin dulu, Ing, biar dia sayang sama adenya. Iya, Cing. Kan tadi saya ajarin. Yaudah ya, gue pulang dulu. Iya, Cing. Buset dah, gue WA dari tadi belum dibalas juga. Bener-bener slow respon banget dah. Padahal udah dibaca, tapi kagak dibalas. Kecuali checklist satu kali. Bodoh ah, gue langsung main aja, kagak pakai ngabarin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abud kok nggak ngabarin lagi kalau mau main? Gua kan laki-laki yang penuh dengan kejutan, Sis. Kok lu tahu kalau gue tinggal di sini? Gua minta Sherlock sama temen lu, si Sarah. Lah, siapa itu ya? Jangan-jangan selingkuhannya? Apa jangan-jangan gua yang selingkuhannya? Pantes di WA kagak diangkat, di telepon kagak dibalas. Ternyata ada udang di balik bakwan. Oh, begitu. Yaudah, ayo masuk. Gak enak kalau dilihat tetangga. Emang boleh masuk nih? Daripada di luar banyak nyamuk. Nyamuk di sini kan galak-galak. Bukannya gigit, tapi nendang. Ya udah, ayo. Dia masuk. Wah, kagak beres ini mah. Wah, kagak beres ini. Gua harus cepet-cepet labrak sebelum ada yang jebol. Hentikan! Oh, jadi ini alasan lu kagak balas WA gua? Apaan sih, Bang? Siska lagi malas pegang HP, Bang. Ah, banyak alasan. Gua tahu gua orang kampung. Lu malu kan pacaran sama orang kampung? Ya ampun, nggak gitu, Bang. Udah, gua udah paham, Sis. Gua tahu gua nggak ada apa-apanya sama orang yang berpendidikan dan berpakaian rapi. Tapi asal lu tahu, Sis, cinta itu soal hati, bukan soal good looking. Woi, Bang. Jangan main tunjuk aja lu. Dia perempuan. Tunjuk gua nih kalau berani. Diam lu, kagak takut gua sama lu. Iya dah. Mulai saat ini, detik ini, gua, lu, in. Ada apa nih ribut-ribut kayak angin? Ini Pak, orang-orang sawah marah-marah kagak jelas. Ente marah kenapa leh? Tanya aja cucunya, Kong. Kenapa sis? Sampai si Jali marah begitu? Bang Jali salah paham, Kong. Abud ini teman kantor Siska, bukan selingkuhan Siska. Oh, jadi lu cemburu leh? Cemburu lah. Masa udah punya cowok masih nerima orang lain? Udah gitu berduaan lagi. Ente bagaimana sih sis? Udah tahu ente pacarnya Jali. Kenapa ente ngajak orang lain? Siska juga nggak tahu, Kong, kalau tiba-tiba Abud main ke rumah. Hei, warna Abud. Emang ente kagak tahu kalau cucu aneh udah punya cowok? Kalau saya tahu Siska udah punya cowok mah, kagak berani kemari saya, Pak. Oh, berarti semua salah paham. Untung aneh buru-buru tabayun. Jadi begitu leh ceritanya. Yaudah, sana lu pulang. Awas lu kemari lagi. Gua kiloin mobil lu ke Madura. Buset. Yaudah, gua pamit ya, Sis. Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya udah, aneh lanjut nonton Akademi Dangdut dulu ya. Iya, Kong. Sis, maafin abang ya. Semua abang lakuin karena abang cemburu, Sis. Jadi abang hilap. Setelah abang nunjuk-nunjuk Siska di depan mata teman Siska, terus dengan mudahnya abang bilang maaf gitu. Siska juga bisa, Bang. Maafin Siska juga ya, Bang. Udah pura-pura cinta sama abang. Maksudnya? Iya, aku terpaksa mau jadi pacar abang karena abang udah nemuin flash disk aku. Enggak mungkin. Abang salah denger kan, Sis? Sekarang abang keluar. Kan abang sendiri yang bilang, lo gue N. Ya ampun, abang hilap, Sis. Maafin abang, Sis. Semua udah terlambat. Jadi, silakan keluar. Please, Sis. Maafin abang, Sis. Baba. Yaelah, begini amat ya, ditipu sama perasaan. Ternyata karma itu is real. Gue yang udah nyakitin Rika dengan berpura-pura cinta, akhirnya gue ngerasain hal yang sama. Tapi kali ini lebih parah, karena gue yang punya perasaan ke Siska. Bodoh-bodoh gak terima gue, bodoh. Maling sekarang serem-serem lagi. Pakai senjata semua. Kemarin ada yang bawa beceng, gue lihat di TikTok. Pokoknya serem-serem dah. Ya, namanya juga maling, Den. Tapi ada yang kagak pakai senjata, tapi mematikan, Den. Maling apaan? Maling duit rakyat. Ah, bisa aja rambut gimbal. Den, lu denger suara orang nangis kagak? Apa perasaan gue doang ya? Coba diem dulu, kita dengerin. Wah, bener lah. Ada suara orang nangis. Di mana itu ya? Ayo kita cari. Tar dulu. Itu suara orang apa suara medi? Lah, emang apa? Takut lu? Buset, timbang suara orang nangis, takut. Ayo peranin. Tuh, sobat berani dah. Ntar dah, lari paling dulu. Ah, bacot. Bilang aja lu yang takut. Udah yuk. Buset, gas. Siapa yang tahu kalau itu temennya? Wah, orang ternyata lah. Lu ngapa, Li? Sampai sedih banget Romana. Li, Jali, lu masih sadar, Li? Apa udah kesurupan? Gua garot lu, Mang. Foto kali matanya. Udah tahu orang lagi nangis, malah dikira kesurupan. Lah, terus ngapa lu nangis kayak orang kesurupan ayo dah? Udah cukup, Mang. Biar gua aja yang tahu. Lu kagak bilang sanggup dengernya. Buset, kayak Dahlan lu ngomong begitu. Dilan meden. Iya itu dia. Emang apa sih mulanya? Cerita dong kepada pamanmu ini. Hati dan perasaan gua ditipu, Mang. Hati gua hancur lebur bagaikan kapas bantal yang berterbangan. Iyalah, langsung intinya aja, Pak. Lu disakitin sama perempuan? Iya. Lemah lo, laki-laki malih, 1000 akal. Contoh gua nih. Ntar dulu, Den. Lu betah aja kalau begini, kagak ada koro-koronya. Wah iya, lali aku, Rek. Gimana? Sebelum kita lanjut, kita beli koro-koro dulu. Koro-koro apaan? Kopi rokok lah. Ah, norak lu. Ya udah sana beli. Yang begini nih. Lu mau gua kasih motivasi kagak nih? Timbang beli rokok sama kopi malih, kagak bakal miskin hidup lu. Yang penting kan lu ada temannya, biar kagak sedih. Ya nggak, Den? Oh, tenan. Ingat, Li. Sedih yang dinikmati sendiri itu lebih pahit, Li, dibandingkan sedih yang sudah tercurah. Tuh, paham lu? Iya, nih. Nah, gitu dong. Ayo, Li, kita beli dulu. Berangkuy. Bukan main dia. Orang lagi sedih, dicaloin juga. Buset, dia masih melongo di sini. Libur dulu, Mang. Gue lagi kagak mood ngapa-ngapain hari ini. Buset, ngapa emang mulanya? Lu inget kagak, Mang? Waktu gue berani jujur sama Rika soal perasaan gue. Yang semua lu lakuin cuma karena pura-pura? Iya, Mang. Akhirnya gue ngerasain apa yang Rika rasain, Mang. Maksudnya? Ternyata Siska juga cuma pura-pura suka sama gue, Mang. Oh, jadi lu kena karma gitu? Emang begitu, Li, hidup. Siapa yang menuai, dia yang panen. Lu inget gak kata-kata Chow Yun Fat? Hong Xia, Hong Xiang, Wo Aini, Pao Chi Lai. Apa itu artinya? Bersetan dengan cinta, yang penting duit banyakin. Gua kalau warung nutup kagak punya duit, Li. Bagaimana sih lu? Buset, ya gua paham. Nih. Nah, ini baru. 好香好香，抱着来讲。Udah Li, jangan dipikirin. Untung dia jujur dari awal. Coba kalau dia jujur pas lu mau ngelamar dia. Ya, nangis kiong, udah lu caranya. Gua masih kagak terima, Mang. Gua laki, masa gua diperlakuin kayak gitu? Mau lu laki kek, wadon kek. Kalau emang bukan jodohnya, mau dikata apa coba? Lu mau, Mang, bukan yang belain gua. Lah, gua kudu gimana bisa? Masa anak orang gua paksa demen sama lu ya? Kalau anak kambing kali masih sanggup gua. Yaudah, anggap aja gua anak kambing, Mang. Jangan begitu, Li. Kesian kambingnya kalau disama-samain sama lu. Oh, ah, kuncir kuda. Udah, intinya lu nggak usah sedih. Entah juga jodoh datang pada waktunya. Yaudah ya, gue buka warung dulu. Kesian sama pelanggan kagak dilayanin. Yaudah, Mang. Eh, dah, begini amat ya, kisah cinta gua. Giliran ada yang demen sama gua kagak demen. Giliran gua demen, dianya yang kagak demen. Kisah cinta macam apa ini? Hei, apa kabar Jali? Balik lu, Mang. Udah jam balik kelanjuran. Jual aja mobil gua sekalian. Maaf Li, panen kebun sawit aku banyak, jadi aku telat. Nanti ku tambah uang sewa mobilnya, oke? Ya udah. Alamak, kenapa kau? Khusus sekali rupanya wajah kau, seperti celana dalam belum di laundry. Pasti soal asmara kan? Iya, itu tahu. Kau ini lelaki. Selesaikanlah masalah dengan jantan, Li. Bersedih gak akan menyelesaikan masalah. Ingat kata pepatah Batak. Di si Adong, dalan di si Adong usaha. Setiap masalah pasti ada jalan keluarnya kalau kita mau usaha. Iya, Mang. Ya sudah, kalau begitu aku ke kontrakan dulu, mau mandi. Oh iya, kunci mobilnya di dalam ya. Iya, Mang. Bener kata Bang Maung, gua harus selesai masalah ini secepatnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ngapa leh? Siskanya ada kok ngaji. Lah banyak. Emang apa dah? Biasa, ada urusan penting kok ngaji. Eh, ya udah, gue panggilin bentaran ya. Kak, Siska, ada Jali nih di luar. Ada apa? Sis, maafin abang sis. Maaf soal apa? Bukannya masalah kita udah selesai ya? Belum sis, abang belum bisa lupain Siska. Alah, lagian percuma bang. Siska nggak ada rasa sama abang. Semua Siska lakuin karena Siska terpaksa. Paham gak sih? Mau terpaksa kek, kagak kek. Tapi abang udah kelanjur cinta sis sama Siska. Terus kalau Siskanya udah nggak mau gimana? Udah ah, Siska mau berangkat kerja dulu. Sis, Siska. Ya, dia lah, dia pergi. Tega bener deh Siska. Baba. Baba. Op, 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 op. Wah, bocah kagak siang kagak malam, nangis mulu kerjaannya. Malu sama kodok, Li. Bodoh, bodoh. Malu sama kumis, Li. Cewek mah, Li, 1000 banding 1. Kagak jodoh sama yang ini, cari lagi lah. Yang penting dengkul kudu keker, Li. Oh, oh. Kan semalam udah gua kasih masukan. Belum lu masukin kali ya? Masukan kentut. Udah, ininya sekarang lu tenang dulu, Li. Percuma lu nangis kalau dia kagak nangisin lu. Wah, bener itu. Perasaan dari semalam kata-kata lu dalam banget, Den. Lu nyari di Google ya? Sembarangan lu. Gini-gini, gua mantan pujangga, Lai. Pujangga mata lu soek. Pacar aja disakitin mulu lu. Kakak. So tau lu pala singa. Udah, daripada lu nangis mulu, udah nih ikut gua ke tenda biru ayo. Siapa tahu kalau ada janda lewat bisa menghilangkan sedikit kesedihan lu. Orang masih sakit hati disuruh ngeliat janda. Kagak ada lu, Mang. Udah, gua mau balik. Ya, belum tahu kekuatan janda sih lu. Cobain dong sekali-kali biar paham lu. Sakit hati sama perempuan, obatnya perempuan juga, Li. Bodoh amat. Lah, muka lu ngapa, Li? Ditutupin aja kayak odeng warteg. Anu Mang, abis kelilipan batu kali tadi. Lu abis nangis ya, Li? Itu kok ada air-airnya dikit? Iyalah, kan abis gua kucek-kucek. Jadi, keluar air mata lah. Iya, masa keluar air pam apa? Tapi kalau gue lihat-lihat dari muka lu, kayaknya ada something, Li. Iya ilah, makan masih pakai aduk-adukan jengkol aja. Something bahasa lu. So Inggris lu, Meng. Biar kayak anak Jaksel, Mang. Tapi lu percaya kagak kalau jali kelilipan batu kali? Lah kagak lah. Lu lagi galau ya, Li? Jujur aja, Li, biar bisa gue bantu. Iya nggak, Meng? Yo, ih, daripada dipendam sendirian kagak jadi apa-apa. Mending dikeluarin biar bisa jadi apa-apa. Iya nggak, Mang? Iya, Man. Udah, Li, cerita. Kagak ah. Lu kan begitu. Ntar dah kalau gua jujur, malah diledek. Ini yang begini nih. Orang yang tadinya baik nolongin, jadi berbalik ogah. Iya lu, Li. Dosa lu. Suudzon duluan. Udah biarin, antepin, Meng. Jangan ditolongin. Iya. Gua habis putus, Mang, sama Neng Siska. Bukan bener. Terus lu nangis gitu. Nangis lah. Sakit medet diputusin. Hihi. Nih, tua-tua masih disakitin aja. Hihi. Wah. Malu, Li, sama kumis. Wah. Nyesel gua cerita. Ah, Baba. Ah, Baba. Apa gue bilang? Nangis kan lu? Lagian maksa sih lu. Parah bener, Mang, gua ditolak. Kan gue udah bilang, Li. Kalau bukan jodoh, susah dipaksa, Li. Udah anggap aja ini karma lu, Li. Malah gua mau ngajak dia kondangan lagi, ntar sore ke Rika. Ya, malu nih gua, Mang, kondangan sama mantan sendirian. Lah, jadi on banget lu. Jangan kondangan medet. Kagak enak gua mau pomar nih, Mang. Udah gitu, gua pengen lihat dia bahagia, Mang, untuk yang terakhir kalinya. Lebay lu. Udah gini aja, lu kasih gua gope. Ntar gue sewain cewek oyo dah buat temenin lu kondangan, gimana? Gua, kemudian gua ngajak bini lu. Gua gibeng lu. Terus lu maunya gimana? Tau dah, udah bagian, gua sendiri aja kondangannya. Ntar dikatain orang lu sendirian aja, kayak kiper. Bodo amat ah. Udah, gua mau kondangan dulu. Selamat ya, Kak. Iya bang, Jagain Rika baik-baik ya, Bang. Kalau kagak sanggup, ngomong aja sama saya. Saya sanggup kok, Bang. Saya demen bener sama Rika. Udah cakep, baik, terima saya apa adanya lagi. Abang mau foto dulu nggak? Nggak usah, Kak. Abang langsung pulang aja. Oh yaudah, makasih ya bang, udah datang. Ya udah, abang balik ya, Kak. Iya bang. Li, makan dulu sini. Kagak usah, Pak Mardi. Saya udah kenyang makan hati. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Oh. Hari yang indah, hari Ternyata karma itu is real. Orang yang tulus mencintai gua malah gua campakkan. Sedangkan orang yang gua cintai mencampakkan gua. Kalau aja waktu bisa diulang, pasti gua bakal belajar mencintai Rika. Tapi apa boleh buat? Nasi udah jadi nasi kering. Nya, jadi kangen nya.